Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за, адет хьанвайвал, райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтедин киш юкъуз райондин администрацияда Дагъустан Республикадин культурадин ирс хуьнин жигьетдай агентстводин руководитель Заур Къагьриманова ва Сулейман-Стальский район муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова чпихъ арза-ферзе авай агьалияр кьабулна, абурун дерди-баладихъ акална, абуруз талукь тир жавабар гана, меслятар къалурна. Сайтда хабар гузвайвал, алатай гьафтеда райондин центральный больницадин медработникрин советдин заседание хьана. Вичин кӀвалахда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ва райадминистрациядин кьилин заместитель, гьа са вахтунда центральный больницадин кураторни тир Саид Темирханова иштиракай заседанидал Дагъустан Республикадин кьили Халкьдин Собранидиз ракъурай чар веревирдна ва анал ЦРБ-дин кьилин духтур Максим Хамбалаева 2010 лагьай йисуз тухвай кӀвалахдикай ва 2017 лагьай йисуз вилик акъвазнавай везифайрикай доклад авуна. Сардархуьре Дагъустан Республикадин кӀвенкӀвечивал патал школьникрин арада дзюдодай кьиле фейи чемпионатдикай райондин кьил Нариман Абдулмуталибова Дербент шегьерда экологиядин месэлайрай кьиле фейи совещанида иштиракайдакай, районда аваданламишунин ва михьивилер авунин вацран сергьятра аваз тухузвай кӀвалахрикай, школайра тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, карханайра тухузвай кӀвалахрикай ва инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, 21 лагьай мартдиз гзаф маса чкайра хьиз, чи райондани халкьдин къадимлубурукай сад тир Яран сувар махлукьатдин еке иштираквал аваз ва шаддаказ къаршиламишна. Кьасумхуьрел суварин еке межлисни къурмишна. «Куьредин хабарар» газетдин 18 лагьай нумра и сувар кьиле фейи гьалдикай кхьенвай, хейлин шикиларни галай чӀехи репортаждилай башламиш жезва. Газетда Шихидхуьруьн юкьван школадин 11 лагьай классдин ученица Ульяна Межидовади Яран суварин куьгьне адетрикай, Эминхуьре и сувар кьиле фейи гьалдикай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни Яран суварихъ галаз алакъалу тир халкьдин маниярни ганва. 25 лагьай мартдиз Россиядин Федерацияда культурадин работникрин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда Берекатлу дередин векил, кьил алаз КӀварчагърин хуьруьн культурадин кӀвалин директор, бажарагълу музыкант, манидар ва гьевескар артист Зейнуллагь Наврузовакай кхьенвай макъала ганва. Адай якъин жезвайвал, районда ва адалай къецепӀ тухузвай гзаф мярекатрин иштиракчи тир Зейнуллагь Наврузова и йикъара вичин уьмуьрдин 65 лагьай гатфар къаршиламишна ва шииррин «КӀандаз рикӀиз» тӀвар алай ктаб чапдай акъудна. Эхиримжи йисара Сулейман-Стальский районда нетижалу АПК ва маса милли проектар, инвестиционный майданар кардик кутунин, федеральный ва республиканский программаяр кьилиз акъудунин рекьерай еке кӀвалах тухузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Вини СтӀалрин хуьруьн территорияда инвесторди тешкилнавай «Паласа» карханада интенсивный багълар кутунин кӀвалахар давам жезвайдакай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, вичин къимет 375 миллион манат тир и проект кьилиз акъудун яз «Паласада» 250 гектарда цӀийи жуьредин багълар кутада, ана 450, 500 касдиз кӀвалахдин чкаяр жеда. Са тӀимил вахт вилик райондин школайра дидед чӀал хуьниз ва вилик тухуниз талукьарна чӀехи классра кӀелзавай аялрин арада сочинение кхьинай конкурс кьиле тухванай. Ана тафаватлу хьайи аялриз РОВД-дин патай грамотаяр гана. И конкурсда тафаватлу хьайи школьникрин сочиненияр «Куьредин хабарар» газетдани гузва. И нумрада Кьулан СтӀалрин юкьван школада ругуд лагьай классда кӀелзавай Зарема Агьмедпашаевади «Ша чун чи чӀалаз вафалу жен» кьил алаз кхьенвай сочинение ганва. Цуькведи цуьк паталди тум, миллетди несил паталди чӀал хуьда, кхьизва Заремади. ЧӀал чал бубайрилай атанвай аманат, чи хазина я. Ша чна чи чӀал хуьн, чӀал амай кьван чи халкьни амукьда. Сулейман-Стальский райондин депутатрин собранидин решенийри, Кьасумхуьруьн поселениеда 2016 лагьай йисан бюджет кьилиз акъудунин гьахъ-гьисабди, гьакӀни райондин сайтдай, чи школайра, райондин прокуратурада, сагъламвилин къуллугъда, «Куьн патал, аялар» рубрикайрик кваз кхьенвай материалрини «Куьредин хабарар» газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 12 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетдин и нумра Агъа СтӀалдал Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан кӀвал-музей арадал хкизвай гьалдикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, музейдин эцигунрал хийирин кӀвалахар авунва. Серго Орджоникидзеди шаирдиз ганвай автомашинни арадал хканва. Музей эцигуниз Ричал-Су заводди, «Территория добра» фондуни, халкьдин кьегьал хва Имам Музамудинович Яралиева ва маса ксари пулунин такьатралди еке куьмекар гузва. Алай йисан 18 лагьай майдиз, СтӀал Сулейман хайи юкъуз, музей ачухда, кхьизва газетда. Лагьана кӀанда, СтӀал Сулейманан кӀвал-музей ахцигунихъ алакъалу тир макъалаяр ва шиирар газетда мадни ава. Россиядин Федерациядин Президентдин указдалди Федеральный Собранидин Федерациядин Советдин член, чи машгьур ватанэгьли Сулейман Керимоваз Ватандин вилик лайихлувилерай кьвед лагьай дережадин орденни медал ганва. Къейд авун лазим я хьи, и ордендин медал промышленностдин ва хуьруьн майишатдин, эцигунрин ва транспортдин, илимдин ва образованидин, гьакӀни культурадин хилера вири уьлкве патал хийир авай кӀвалахар авунвайбуруз гузва, кхьизва газетда. Пуд йис идалай вилик тарихдин метлеб авай вакъиа кьиле фена. Крым официальныйдаказ Россиядин Федерациядик эгечӀна. Адал 2014 лагьай йисан 18 лагьай мартдиз Москвада Кремлдин чӀехи дворецдин Георгиевский залда Россиядинни Крым Республикадин кьилери къулар чӀугуна. Идахъ галаз алакъалу яз Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипов и ярумчух островдал фена ва ада Севастополь хвейи душмандикай азад авур игитар рикӀел хкана. Мадни Крым Россиядик экечӀ хъувурдалай инихъ пуд йис тамам хьунихъ галаз алакъалу яз Махачкъалада митинг, концерт кьиле фена. 2016 лагьай йисан 1 лагьай январдилай тайинвилин ва игьтияж авайвилин уьлчмеяр ишлемишунин принципрал амал авуниз мажбур тирдал бинеламиш хьана, яшайишдин жигьетдай куьмек гана кӀанзавай ксарин учёт тухунин барадай Россиядин Федерациядин са бязи законодательный актарик дегишвилер кухтунин гьакъиндай 2015 лагьай йисан 29 лагьай декабрдин федеральный закон къуватда гьатнава. Алай девирда экономикадин четин шартӀар арадал атун ва пул къуватай аватун себеб яз и закондик дегишвилер кухтунва. Абурукай «Лезги газетда» ганвай вичин макъалада Дагъустан Республикада инсандин ихтияррин рекьяй уполномоченный Умупазил Омаровади гегьеншдиз суьгьбетзава. И макъала газетдин вад лагьай чина кӀелиз жеда. Махачкъалада 14 лагьай сеферда тешкилнавай «Карчи Дагъустан» выставка Расул Гьамзатован тӀварунихъ галай Милли библиотекада кьиле фена. Выставкада Дагъустандай, Москвадай ва уьлкведин маса регионрай тир 40-далай виниз карханайрин векилри иштиракна. «Лезги газетда» хабар гузвайвал, Махачкъалада Даггоспедуниверситетда «Лезги чӀал ва меденият: саламатдиз хуьн ва еримлу авун» лишандик кваз лезги интеллигенциядин векилрин форум кьиле фена. Анал дидед чӀал хуьникай, вилик тухуникай тӀвар-ван авай алимар, чӀалан пешекарар рахана. Форумдал лезги группайра кӀелзавай студентрик руьгь кутун, абур ашкъилимишун патал Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова абуруз алава стипендия гунин кӀвалах раижна. Форумдал Герейханован школадин ученица Къизил Османовади шиир кӀелна ва 2013 лагьай йисан Россиядин виридалайни хъсан муаллим тӀварцӀиз лайихлу хьайи Шамсудин Магьмударов рахана. Форумдал гьар йисан 20 лагьай март лезги чӀалан югъ яз тайинарунин гьакъиндай къарарни кьабулна. «Багъри» газетдин и нумрада Дербент райондин администрациядин къуллугъчияр Дагъустан Республикадин диндин управленидин векилрихъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай, Ахцегь районда тарарин кьурай ва герек авачир хилер атӀудайбурунни механизаторрин конкурс кьиле фейидакай, Махачкъаладин тарихдин музейда металлдал накъишар атӀунай машгьур художник-заргар Манаба Мегьамедовадин выставка ачухнавайдакай, «Мергьеметлувилин лекь» фондуни алай йисан мартдин вацра «Хъсанвилин дезге» ва «Хайи чӀал» проектар уьмуьрдиз куьчуьрмишзавайдакай, Махачкъалада «Дагъустандин виридалайни хъсан жегьил муаллим» лишандик кваз республикадин конкурс кьиле фейидакай хабар гузвай гегьенш макъалаярни ганва. Мукьвара лезгийрин алай аямдин бажарагълу лирик шаиррикай сад тир Зульфикъар Къафланован 60 йис тамам жезва. Газетда хабар гузвайвал, и юбилейдин вилик вичиз муьгьуьббатдинни мусибатдин шаир лугьузвай Зульфикъар Къафланован «ЧкӀай хтар» тӀвар алай цӀийи ктаб чапдай акъатна. Журналист ва шаир Мердали Жалилова вичин макъалада кхьизвайвал, гьам гьиссеринни сесерин, гьам аваздинни везиндин, гьам месэлайрив эгечӀунин тегьеррал, жанрайрал гьалтайлани, чӀалан верцӀивилин ва къешенгвилин, рангаринни таварин назиквилин ва маса жигьетрайни икьван чӀавалди акъатай Зулфикъар Къафланован ктабрилай цӀийи ктаб ЧӀехи я. ЧкӀанвай хтар. Ктабдин тӀварни фикир желбдайди я. ЧкӀанвай хтар са халкьдин кьисмет туш, шаирдин вичин гьиссерни дагъларин синерал, гуьнейрал, рагъданрални сегьеррал вири уьмуьрдал хтар хьиз чкӀанва. Им Зулфикъар Къафланован шииратдин асас тӀебиат я. Газетдин чун рахазвай нумрада Мегьамед Ибрагьимова Самур хуьруьн школадин дарамат чкӀидай гьалдиз атанвайдакай, газетдин культурадин отделдин редактор Эмирислан Шерифалиева 1972-1986 лагьай йисара Дагъустан Республикадин культурадин министрвиле кӀвалах авур Абдулатиф Гьажиевакай, газетдин корреспондент Надет Велиевади мукьвара вичин 85 йисан юбилей къейд авур Тагъи Абдурагьмановакай, илимрин кандидат Бедирхан Эскендарова 1700-1800 лагьай йисара лезгийри гуржийрихъ ва эрменийрихъ галаз тухвай женгерикай, хуьруьн мухбир Расим Исаева лезгийрин виликан адетрикай кхьенвай макъалаярни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд ийиз кӀанзава. Лезги газетдин виликан нумрайра хьиз, чун рахазвай нумрадани чи писателрин, шаиррин ва газет кӀелзавайбурун литературадин эсерризни гегьенш чка ганва. Кьилди къачуртӀа, Зара Фейзуллаевадин, Нариман Къарибован, Шихмурад Шихмурадован, Муса Агьмедован, азербайжанрин шаир Видади Насихан юморескайри ва шиирри гьар са касдин гуьгьуьлар хкажда. Сулейман-Стальский райондин сайтда, республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетда, райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетда метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар ва гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.